Tá muid beo dí riomh seo bhríon ag léamh na nuaíochta as éiríonn go fóill tá sa go chorchaige nua ar feadh tamilín. Dan tríoláidéag ní bheanfór 2016. Well, is cumide faoi seo ach chuidiú seirbhí si dart idir dhún líre agus bóthar Lansdún finraí tronhóna tar éis gur chuidiú tréim den ráilí. Robáil fearr a rá púcínéir agus a rá bara mital ina lábhaigh ag bhean lán le airgid faoi bhealach sé sin iompróir slándála agus déalaí sé le sim airgid well nach néadach. Tá sé gan sílanis go bhfuil Nóirín O'Sullivan éirithe as mar chomisisinéir na Ngordaí agus tá ceannaide an bheit I Lúndainn mar rá na cuitiantachta anois don Fust. Tá rothaí bainneán ina 60 sa réis bhása áil margheall imhúla an termine sin an techniciúil timpiste le tarcóir beidir gur bheith gan fáil amach céir do hálaite ní héon rud maith a tharlóch tá múlach rothar faoi harcóir. Tá luisceabhar drámhaoile le tógáilis sa túisceart. I nGainneán na mílte agóidí agus colfort ón aire is níor smaoine mé ar seo is ionad fuinneamh do ghrámhaoil. Ní hiigim sin ach ar nós dócha go dagan an fuinneamh as an luisce. Faoi bhíú an tionad cé go ndearna na mílte agóid ina aghaidh. So is chosúil go bhfuil an luisceabhar seo ag dul ar aghaidh. Caithfear ceachtain í a ólam. Der tuir sa réis gur gho RTE gan fada, it's dar leis an independent, leiscéal as léirscáil de éiríonn a chur ar an scáileán nach raibh condathe an túisceart ann. Ní má an rud é go luisc fína sé chundaí sin. Níl is agam cé nuaíocht atá na seo scílín an seo faoi bhean taidion na bróin as cáilúint a tuismitheóra. Réalaíocht choscroch atá an d'ardaigh.
chuireann síos máthair ag fille seanfarsa go gairid sa do bhúr sí bás ach níceim nuíocht sa scéal sin. Leanaí mé raí. Tá an carthanas dinéir píne chorcaí Cork Penny Dinners ag tuairt le fios go bhfuil an téileh chiseáin bhí eisirs chail ag ordó is chosúil go bhfuil go leor tuisme hóirí a gorcaí agus iad briste feanta sportha. Tá grúpa códaíochta sa rís a cháine go géir dárdóch ís pinsin na héireann go 7 Níl is agam cadaíonn is faoi láthir 65 dearthain ach dear an grúpa seo go mbeidh impleachtaí tromchúiseacha an do dhaoine san éisian sin nach bhfuil sláintiúil. Tá trácht sa bhuaic tráchta maileach lia ag bog go máil sa réis dhá eachtra tráchta. Tá rábháistí churthamach ag Meitéireann don láinneamh ach tá deanúíocht an don deireadh seachtaine is chosúil gur cóir agus chontráil atá gceistúin an chóir go deireadh seachtaine agus an chontráil inis leis an drochaimsir. Tá CIE ag lorg cúl taca do scéim forbartha nua talamh sealúchais in eiceil le stáisiúnaí chnaola I maileach líon. 4.85 acra táin agus ní beag sin I lár chathair maileach líon. Well, fáilte go héir náit míon nuaíocht le heimsiú muintir Argentínach ag tomáint timpeall an domhain. Leis ceannis chaithfí mé an támadóir seo stoppán. Leis ceann. Tá Herman agus Candelaria Zapp agus a drúr fáiste Tehua Paloma Wallaby 1 second. Ceatar agus Pampa. Ag tomáint timpeall an domhain ag 1958. Farir nach féidir leis an Independent an Focail Embassy litrú. Dag an bheirt an Argentín 7 milliún diagóin
Nes céimar a chrasálaach an cá sin an Atlantach. Tá cá sin 9 milliún d'aois. Chuir mé geall libh nach bhfuil an cá sin ag dul ró hapaí. An bhfuil siad ag teanna le deireadh an sorais deir siad tá. Okay. Fair play do Connors dócha. Tá bhirt uachlann seo duine acha bheith réalt taekwondo ach an drothar eile faoi bhí chumas. Agus tá an réalt a fuair dábhachtain. Tá an réalt seo ag éirí as taekwondo chun ara a thuairt dá bháthir agus dá rothar. Agus dá réir tá sé tar éis dábhachtaine áil. Bailú ír. An bhfuil bungalow ag teastáil wet mar tá ceann ar fáil ar 5,000 gágach. Níl is agam cá bhfuil sé agus cén reacht atá air deir nach fiú 5,000 Tá feitís ar hisismathirí mar a bhí na gcónaí go mbeidh sciléipirí an teastais sóisiirí imon pléireacha mar a sandúil an deireadh seachtaine seo fiú agus iad ró óg le bheith á dhéanam. Agus tá na tionscanóirí ag rá go núsáidtí siad an náileadáin. Bheith sin go teas nach meach. So sé tá rigíre ólachan faoi ís a chosc. Tá na Commissionéirí Income ag gearradh bhile 3.2 milliún euro ar úinéir bhútíc in Cáin agus Fíneáil. Agus sílim go stoppi mé an sin leannaí mé a ra níos déanaí leis an nuaíocht seo. Idir an dálín mar sin a gcuithí mé ráit é ar go léir agus tásúil agam go mbeidh muid a cainslí chéile arís ar bhil. Idir an dálín slán.